Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Puri Channel, di mano sajo barado. Ambo doakan mudah-mudahan kesempatan kali kini ko dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Kini ko kegiatan ambo pado saat hari ini tu, yaitu ka maservis oto. Karano kalau karajo satiok hari oto nak servis, beko oto rusak, pitih awak nan karajo tu abih untuak servis oto. Oke, sanak, simak taruih sampai abih, yo. Kebetulan di dealer yang barado di Katib ko agak ujan saketek di sanak, yo, jadi awak lah sampai di siko. Oto awak kini lagi manunggu oto awak siap diservis. Nah, ya, tu dalam tu kebetulan awak ndak bisa mancaliak tu sanak, di lua se lah gitu. Tapi bialah, sampai taruih servis, yo. Oke. Oke, pemirsa, sekian lamo manunggu, sekitar 2 jam, oto lah siap diservis. Mungkin awak yo ka baliak lo ka Alam Panjang, baliak ka kampuang. Lah mulai angek di Alam Panjang, di Padang, weh. Walaupun ujan, nah, di awak caliak dulu kondisi oto awak tu, siap servis lah, kalau lah dak ado kendala lai. Tu hari kalau barasiah. Masalah aku, ambo sengajo kamari ndak mancuci oto tu, sanak, basengajo, nah, karano kalau di oto 2000 ko di mano se lah biasonyo tu siap servis langsung cuci tu. Kan lumayan di sanak tu, adonyo keringanan saketek, gitu. Oke, di sanak, ruponyo oto awak lah diantar di siko. Ha, ko. Ha, ko. Alhamdulillah siap. Ha, kan barasiah sanak tu, ha, ha. Lumayan barasiah. Ha. Karano ko tadi, ha, kini awak OTW ka kampuang lai, tapi nyalang pulang, kami ka makan dulu sanak. Ha, bako dah makan, bako dah pingsan sajo, tinjau no bako dah tagariak, tagatai lai. Ko sanak, simak taruih sampai abih deh. Pemirsa Pudi J Channel, lah kini oto awak lah sudah diservis. Ha, kini ko adiak ambo nan gapuang lah, litak paruik kato. Lah jadi manyalang pulang wah. Antu tapaso lo bisi paruik agak saketek tu, dak. Ko dak bako, pingsan lah surang tu, bako dak takiak tu sanak, kadang mati dah tu. Oke, sanak, kini awak kalua dari dealer deh. Awak cari tampek makan nan agak lasuah tu, ko dapek di tapi-tapi jalan deh, nan pakai lapik tu. Ko dapek duduak, ko lah panek duduak. Ko mandapek sanak tu lah. Lah rancak kini di siko sanak, lah lapang. Pak Satpam. Apo kanai begal kan? Abang? Ya, makasih banyak ya, Bang. Ya, Bang, siap, Bang. Ya, Bang, hati-hati, Bang. Kalau di dealer ko sanak, sado alah ramah, baik satpam, oh, tukang sapu, sado alah sales-salesnyo, marketingnyo apo, salah nan di siko, termasuk nan di ateh-ateh tu, disopan-sopan sanak, jadi walaupun jauah, samo aja. Nan penting pueh, gitu. Nampak sanak tadi tu, hebat yo. Manajemen oto 2000 Katib ko hebat sanak. Jadi, di makan-makan ini, Pan. Sama udah lah. Sama udah. Makan di rumah, makan lai. Di rumah, di Padang makan yang ke rumah, apo jadi tu? Tak bisa siko tu, jadi ya siko se makan padi lamo nombak ko. Wak cubo lu siko. Lai raso lado samba lado. Tak, Dek? Ya. Kadang lai samba lado banyak, tapi raso lado tu, Dek, iko ni heran awak deh. Labek di Padang. Sanak, kami yo makan saketek dulu nah, nyo, sampai di siko sabanyak itu rumah makan di Padang, nyo iko nan ado sampai jajang batokok pakai dado ijau nyo ko. Ha, itu dah. Kami ngaja itu dah kan. Ko, nan surang ko nyo bantuak den gapuak pi nyo sampai jajang katuju dek nyo tu. Cubo lagi dagiang ayam nyo campak deh nah. Oke deh sanak, simak kami makan. Kami makan santai dulu, kuat samo deh. Buko ko kami cari sanak, ko sanak mintak, bapo cari magiah dulu lah. Oke, dunsanak, iko pilihan dari ambo, Arif. Oh, aduh. Ah, ya. Ah, kami ka makan dunsanak, ko nan kayo ko, taruih kamari deh, kami nantian sampai jam 4 sanjo lah. Ambo dunsanak, jariang sapiriang ado tu ah. Sudah itu udang, udang lah katuju dah. Tu ayam putiah. Iko ikan, iko sate. Ha. Sabanyak iko samba dunsanak, nan katuju dak ciek iko nyo ko ah. Ha, ko jariang batokok. Ha. Ko lamak ka sanak. Batambah-tambah makan, kalau iko kurang, ko kurang. Ha, ko kurang ka sanak. Nah, makan situ sanak. Kan? Wah, siang ko lah ka makan nyo gilek kan ni.